Фондз копейкмӕ баппарӕм ӕртӕ доллар. Ӕртӕ долларӕй раппарӕм фондз цент. Центмӕ ма баппарӕм ӕртӕ копейк ӕмӕ рауайджен. Уӕддӕр цыдӕр джандабаларитӕ рауайынц. Бирӕ хсӕмӕ хъӕуы, бирӕ евротӕ! Бонджынтӕ нын чиныг. Ашы кӕрчытӕ сӕхи диверсиямӕ сӕттӕ кӕнынц. Банчай! Цыдӕр ӕрхъуыды кодтон. Ӕви та сӕ экстрен. Дӕ зӕхх! Айджын сӕ лидер. Евген! Ӕз ам бизнес-план сӕттӕ кӕнын, ай та мӕ цыдӕр демократтӕ мӕ сепаратисттӕ кой кӕны. Иу ныхас ма атагъдтӕттӕмӕ. Раст сты. Сӕрӕй дӕ кӕрч, мӕ фӕстӕ зӕхх. Кӕрчтӕн кӕрч, уӕдӕ шы. Уӕдӕ кӕд кӕрчтӕ и? Де взаг дӕхимӕ дар ӕмӕ дӕ иу дӕлӕныхас дӕр дӕ мал фехъусон. Хорз Изета. Фӕлӕ мӕнӕ азы кӕртӕ Банчай мӕ бамбар! Хадонесте кӕрчытӕ, мӕ сын нӕдӕр коммунизми, нӕдӕр демократия, нӕдӕр социализм. Дебил бамбӕрстай!